Tini phaidi chwng horni mwnakmano twi pirnairok o kokthai sumsok bai Soitanni lamano sai manlaianw. Swijak tongo Phwrwngmung bijap 4:19. Borok hamyarokni lamarok khe belai mwnak hai, borok boro khui thutaikha saui manya. Sabo o mwnakmao himwi tong? Soitanni ukolok phasingo himnairokno o mwnakmao himnairok. Borok mwnakmao himwi tongo ba, borok sai manya Soitanni ukologo himwi tongo hwnwi. Chwng swmai kwchamni molo nugo Kain tei Eliani bwslasong mwnakmani lamao himmani. Borok sak sakno sijak hwnwi uansugwi kwthwi dugar jora sogwi langmani chwng nugo. Swijak tongo Phwrwngmung 16:25 o. Lama twngsa borokni mokol bai kaham hai khe nukjago, hai phano abo thwina lamao se tlango. Soitanni lamao tei mwnakmao himnairokbo thik omo haino. Borok thik lamaono himwi tongma hai wngjago, phiya kwthwini lamao se borok himwi tongo. Tini o Masia phatra eba diyari phatrani uklogo bisik se borok kwbangma himlai tong. Borok kaham lamaono himlai tonglai hwnwi uansugo, phiya paithakni salo le Soitan bai se morkeo khiklai rijak anw. Swmai katalni jorao chwng Judas Iskariotno tei Anania Saparia songno chwng nugo, borok pohor phasing himlaiyaui mwnakmao se himlaimani. Borokbo thwikha, borok kisa phano de uansukha na ma thwinai hinwi? Ihi, borok uansukya, abo bisik se kha thwijaknai kok. Hinkhe tabukni o molo horni mwnakmao himnairok tei abono pirnairok sabo wngkha na? Aborok wngkha Khristo Ahnsahnghong tei chuknohani Ama Jerusalem jahang gilja, Yang Xiangbin eba Kwplaisa Kaitorrok. O Kwplaisa Kaitor abo Almighty Church of God ni borok phelongjak Kwplaisa Kaitor se. Borok baksa baksa mwnakmao himwi kwthwini hakhoro tei baksa kheba mwnakmaono himwi tongkha. Tabuk borokni amani bwsarok mwnakmani kokno pirwi tonglaio. O mwnakmao himwi tongnairokno sachini saibo pohoro tubui manliya, tamni hinba borokni hamya pohoro de sijak langno hinwi kirijago. Mwnakmao himnai borok, borok boro thang sai manya, phiya paithago Soitan bai se morkeo chirikhogwi kablaijak nugwi anw. Aphuru nwng Soitanno naisilna suda se jora tong glak. Hakhe chwng pohoro tongnairok Apha Kaitor, Ama Kaitorni kok pirnairokno kasuwi man glak de? Kaitorni da seng bai, nai di, borok se a mwnakmano aswk kubui hwnwi pirlai tonglaio, dagilai tonglaio. Phola bai a hamjwk kwtal Apha Kaitor bai Ama Kaitorno se sajago. Apha Kaitor bai Ama Kaitor sao, borok bebak borokrokno ringwi tongo. Orono chwng oro Siyono se, Siyono doui kiphil phailai sidi. Omono borok chwngno saui tongmani. Siyoni joto bwsarok, chwng wngkha a pohorno twiwi pirnairok se. Chwng o molo tongnairokbo pohorno twiwi pirnani samung tongo. Phola Kwthar bai a hamjwk kwtal chuknohani Ama Jerusalemno twiwi pirmani samung Baibelo swijak tongmani bagwi chwng sring sring khe tongthai kwrwi. Hinkhe nwng ang pirna nangya de? Swijak tongo Epis 5:14 o, "O muktwrwi thangjak sisa di, thangwi bacha di, hakhe Khristoni pohor nini saka klainai." O mwnakmao himnairokno horni segwi chwng katirinani nangnai, borokno pohorni kokno sanani nangnai, hinkhe se borokno kwthwini hakhorni chwng katiriui mannai. Tabuk Apha Kaitor tei Ama Kaitorni bwsarok bangrwk bangrwk wngwi tongo, borok kwbangma Siyonni bwsarok Siyono kiphilwi thangte tongo hinwi mwnamjak kok khnaui tongo. Nwng nini mothao hapmani sai de manno? Yang le ama wngtwtwi se hamjwk wngnani muchungjagwi phaidi phaidi hinwi mwnakmao himwi tongo. Mwnakmao ringwi tongo Phunukjakmani 22:17 no sa saui. Chuknohani Ama Jerusalemno twi Bible swkangno sajak tongo, Masia phatra phainai hinwi. Siring siring khe tongthai kwrwi borokno kebengnani nangnai Kaitorni phola bai tei surima bai. Borokni bisingtwi bisik se phola mwnakmao himwi thwibaikha tei himwi tongo. Ang borokni aswk kok saibo belai kisisa hai ma tongo. Ama Kaitorno twi Bible-o naitukmani abo Kaitorni aro chaya de tong hwnwi naitukma swk se wngjago. Swijak tongo 1 Korin 11:9-o tamo sa phadi chwng nailaianw. Phiya bwrwini bagwi chala swnamjakya, bwrwi se chalani bagwi swnamjago. Abono sanani naio Yaphang bijap 1:26-o. Kaitor boni pholano riui bono kosol khe chalano puila swnamkha. Ulo chalano muktwrwi thang riui bwrwino swnamkha. Ama Kaitor, Kaitor hinmani abo tei kwrwi. O kokrok wang wang pungnai chewang hai se. Samung bijap 4:12-no se borok Khristo Ahnsahnghong hwnwi saui Kaitorni swraimungno naipaikha. Borok wngkha World Mission Society Church of God. Ningle ta thangdi, borokni bodolni kagwi swraimungni yakni yokna se chaitokdi. Apha Kaitor tei Ama Kaitor borok mwnakni ba borokni uklogo himnairok mwnakni bwsarok se hinwi sinijaknai. Paithakni salo makhang sopnai, waholwi ma kapnai. Amen.